alejkum, phralalen taj phealen. Ka vaćarol tumenđe tumaro kako jekh lačhi bući. Savi bući? Sa amen so sam kate ano stranstvo, si amen hape, pipe, dži ki zora. Elhamdulillah. Knači amen hamasa taj pimasa. Elhamdulillah. Si amen jekh duj dinara. Si amen. Va. Džabe si amen kola duj dinara. Sose te phenav? I merzija kate, phralalen, škatrisarol će bubrekora katar. Škatrisarol len i merzija. O stranstvo si jekh lačhi bući, so beše tuće. Gija. Živ, živ, avol o čhon, čhu i karta flup, ikalen glup, čhorin anči džepa, uživancija. Jekh čhon, ohoho. Pali jekh čhon, palem, isto. Svako čhon gija. Uživancija si o stranstvo. Ali i mrzija mudarol tut. Sose? Ak čhute manđe kafa, kafa čhute manđe. Korkori pijala. Naj, kasa? A te avava sa tele, o narodo samo so ka mirišin i kafa ka aven tuće. O komši, o kova phral, koja phen, a ni džanav ko. Da aver tenđere. Pherdili soba. Pherdol. Kate naj. Ano stranstvo kate ni pherdol i soba. E gija. A so saloni? Si amen po 20 metre saloni. E sobora po 10 metre si amen. Džabe čuče, naj musafira, naj. E akana o stranstvo. O stranstvo si le thajra, ama si le vi mrzija. A i mrzija so ćerol e manušen? Škatrisarol le. E gija kaj, phralalen, hem čače si mrzija. Ajde, selam alejkum. Ma te dukhaven tumen ke kava video. Sose čista istina si. Ajde, selam alejkum.